Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫулсем хӗллене хатӗр. Подряд организацийӗсем техника, хӑйӑрпа тӑвар хутӑшӗ ҫителӗклӗ кӳрсе килнӗ. Раҫҫейӗн аслӑ ҫыннисем ҫӗршыври аэропортсем валли сасӑлав мелӗпе ят шыраҫҫӗ. Уяв тӗлне курав. Республикӑри театр ӗҫченӗсен пӗрлӗхӗ 75 ҫул тултарчӗ. Чӑваш Енри 327 ҫухрӑм ҫул-йӗр федераци шайӗнче. 1500 ҫухрӑм регион, 10,000 ытла ҫухрӑм вырӑнти ҫулсем. Вӗсем хӗллене хатӗр тесе пӗлтерчӗҫ паян правительство ларӑвӗнче. Чӑваш Ен транспорт министрӗ Владимир Иванов каланӑ тӑрӑх, ҫурла уйӑхӗнчен пуҫласа ҫул-йӗр пӑхса тӑракан организацисене хӗле мӗнле хатӗрленине тӗрӗслеме пуҫланӑ. Подряд организацийӗсем техника, хӑйӑрпа тӑвар хутӑшне ҫителӗклӗ хатӗрленӗ. Ҫул-йӗр ӗҫченӗсем шӑтӑк-путӑксене те юсама хатӗр. Сивӗ асфальт-бетона 100 тонна яхӑн кӳрсе килнӗ. Подрядчиксем хӑйсен ӗҫне мӗнле пурнӑҫланине регион ертӳҫисем онлайн мелӗпе тӗрӗслеме пултараҫҫӗ. Хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫламан подрядчиксем те пур. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев унашкаллисемпе тунӑ килӗшӳсене пӑрахӑҫламалла, вӗсемпе малашне ӗҫлемелле мар терӗ. Тротуарсемпе ҫурт картишӗсене тирпейлес ӗҫ нумай ҫӗрте усахлать. Ҫакӑ ӗҫлекенсем ҫителӗксӗр пулнипе ҫыхӑннӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Атӑлӑн Мускав ҫыранӗнчи ӗҫ-хӗлпе те кӑмӑлсӑр пулнине каларӗ. Унта юр тасатман-мӗн. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ҫитменлӗхе пӗтерме шантарчӗ. Мускав районӗнчи ҫӗнӗ кӗпере туса пӗтернӗ, халӗ яваплисем унӑн пахалӑхне тишкереҫҫӗ. Ҫак кунсенче кӗперпе усӑ курма юранине ҫирӗплетсен, ӑна раштав уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫма палӑртаҫҫӗ. Ҫак тата ытти ыйтӑва уҫӑмлатрӗ те хула ертӳлӗхӗ тунтикунсерен иртекен пухура. Троллейбуспа ҫӳрекенсен раштавӑн пӗрремӗшӗнчен ытларах тӳлеме тивӗ. Мӑйракаллӑ транспортпа пӗрре ларса кайнӑшӑн паян электрон карттӑран 16 тенкӗ илеҫҫӗ пулсан, малашне ку виҫе 2 тенкӗ ӳсет. Укҫа тӳлесе билет туянакансемшӗн ҫул ҫӳрев хакӗ улшӑнмасть, ҫавӑн пекех 20 тенкӗ тӑрса юлать. Троллейбуспа уйӑх ярӑнма ирӗк паракан билет хакӗ те ҫавах юлать. Малтанхиллех шкул ачисем ӑна 600 тенкӗ парса, ыттисем 850 тенкӗлле илме пултараҫҫӗ. Паян хулара халӑха 198 троллейбус тата сахал ҫын лартакан 510 автобус турттарать. Раштав уйӑхӗнчен вара вӗсен хисепӗ палӑрмаллах чакать. Транспорт реформипе килӗшӳллӗн 350 автобус ҫеҫ юлмалла. Хула ертӳлӗхӗ палӑртнӑ тӑрӑх, пур микрорайона та транспорт ҫитмелле. Нумай хутлӑ ҫуртсене юсасси хулара кал-кал пырать. Паян 100 ҫуртра пурлӑха ҫӗнетнӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен тата 29 ҫуртра ӗҫ вӗҫлемелле. Ҫитес ҫул та ку енӗпе ӗҫлемелли нумаййине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Хулари 77 ҫуртра юсав иртмелле. Ун валли 450 миллион тенке яхӑн укҫа хывса хӑвараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков. Тӗнчере 200 ытла аэропорт паллӑ ҫынсен ячӗпе хисепленсе тӑрать. Мухтава тивӗҫ ӑсчахсемпе, композиторсемпе, космонавтсемпе, ташӑ ӑстисемпе пуян Раҫҫейре вара самолетсене йышӑнакан лапамсенчен чылайӑшӗ хальлӗхе ят-сумсӑр. Шупашкарти аэропортӑн та часах хӑйӗн ячӗ пулмалла. Раҫҫейӗн аслӑ ҫыннисем ятпа йӗркеленӗ пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ вӗҫленсе пырать. Унпа килӗшӳллӗн 47 пысӑк аэропорта ҫӗршыв аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ ҫынсен ячӗсене памалла. Халӑх асӗнчен кӑларма юраман хисеплӗ несӗлсен ятсарӗнче чӑн малтанах суйламалӑх 15 ҫынна палӑртнӑ. Мой прадед Виктор Францевич. Ман асатте Виктор Францевич Энгельс. Андриан Николаев космонавт тӗнче уҫлӑхӗнчен таврӑннӑ хыҫҫӑн Чӑваш Ене ҫитнӗ Америка журналисчӗ Шупашкара хула темелӗх кунта аэропорт та ҫук тесе каланӑ тет. Ҫакна илтнӗ те асатте вара эскадрилья ертӳҫи пулнӑ май республика ертӳҫисене аэропорт тума ыйтнӑ. Суйлав али витӗр чи нумай сасӑ пухса пиллӗкӗшӗ мала тухнӑ. Александр Боголюбов, Андриан Николаев, Иван Яковлев, Алексей Крылов, Святослав Федоров. Кашниех Чӑваш Енпе тачӑ ҫыхӑннӑ ҫынсем. Чӳк уйӑхӗн 12-мӗшӗнчен пуҫласа 30-мӗшӗччен пымалли сасӑлава ыркӑмӑллӑх хастарӗсем халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнсенче, вокзалсенче, суту-илӳ лапамӗсенче ирттереҫҫӗ. Унта кашнинех хутшӑнма ирӗк пур. Пӗтӗмлетӳсем раштавӑн 5-мӗшӗнче паллӑ пулӗҫ. Унччен эсир те Великие имена РФ сайта кӗрсе Халӑх кун-ҫулӗнче ҫырӑнса юлмалли саманта алӑ пусса хӑварма пултаратӑр. Хальлӗхе Андриян Николаев космонавт сасӑлавра ҫӗнтерсе пырать. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев. Пирӗн ҫӗршывра аннесен кунне 1998 ҫултанпа чӳк уйӑхӗн юлашки вырсарни кунӗнче паллӑ тӑваҫҫӗ. Чи кирли амӑшсен кунне хӑҫан ирттерни мар, мӗнпур ҫӗршывра тенӗ пек ҫак кун патшалӑх шайӗнче пулни, аннесене хисеплени малта тӑрать. Чӑваш Енре те кашни хулапа районта чи ҫывӑх та ҫепӗҫ ҫынна, аннесене халалласа уяв каҫӗсем иртрӗҫ. Шупашкарти 172-мӗш ача садӗнче, тӗслӗхрен, хӑйне евӗр тупӑшу хатӗрленӗ. Унта пирӗн ӗҫтеш Ольга Алексеева та хутшӑнчӗ. Тухтӑрсем, банк ӗҫченӗсем, вӗрентекенсем, журналистсемпе ытти професси ҫыннисем. Вӗсем пурте аннесем. Аннесен уявӗ чи ҫывӑх ҫыннӑмӑрсен ӗҫне, ҫепӗҫлӗхне, юратӑвне хакланине ҫирӗплетет. Унӑн пӗлтерӗшӗ те калама ҫук пысӑк. Пирӗн садикра час-часах питӗ илӗртӳллӗ, хӗвеллӗ, хавас мероприятисем иртеҫҫӗ. Ҫав уявсенче ачасем тата вӗсен ашшӗ-амӑшӗсем хаваспах хутшӑнаҫҫӗ. Халӗ те пирӗн патӗнче паян питӗ хӗвеллӗ, савӑнӑҫлӑ уяв иртет. Ҫак уява мӗнпур аннесен кунӗ ячӗпе йӗркеленӗ. Ҫавна майӑн эпир мӗнпур аннесене савӑнӑҫ, телей, ӑнӑҫу, юрату сунатпӑр. Ачасене тӗрӗк-тӗкел ӳстерсе вӗсен пултарулӑхӗпе савӑнма сӗнетпӗр. Паллах, аннесен тивӗҫӗ анлӑ. Вӗсен тӗпренчӗкне юратма, ӑна хӳтӗлеме, тӗрев пама, хавхалантарма пултармалла. Ҫав вӑхӑтрах кунсерен сывӑ та тутлӑ ҫимӗҫ хатӗрлемелле. Конкурсӑн пӗр пайӗнче тӳресем шӑпах амӑшӗсем пепкисем валли пӗҫернӗ апата хакларӗҫ. Ҫак мероприятие садикра ирттернӗ амӑшсен кунӗ ячӗпе ирттернӗ праздник питӗ илемлӗ иртрӗ. Мероприятие организованно хатӗрленӗ. Прям ачасем те, эпир те присутствующие кунта питӗ савӑнтӑмӑр. Парнесӗр вара никам та юлмарӗ. Кашниех пӗр-пӗр номинацире ҫӗнтерӳҫӗ ятне тивӗҫрӗ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн ӗҫченӗ, икӗ ача амӑшӗ Оля Алексеева, калӑпӑр, чи ҫепӗҫ анне пулса тӑчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Алексеева, Игорь Зверев. Пӗтӗм Раҫҫейре палӑртакан куна Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлешӗ те уявланӑ май ҫулталӑкри ӗҫсене пӗтӗмлетрӗ. Вӗсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн администраци ертӳҫи Юрий Васильев саламларӗ. Кил вучахӗн управҫисем халӑх ӗҫӗнче те хастар. Чӑх сӑхса ҫитермелле мар нумай ӗҫ пулнине уямасӑр ыттисене, уйрӑмах йывӑрлӑха лекнисене пулӑшма тарават хӗрарӑмсем хальхинче пӗр пӗлтерӗшлӗ ыйтӑва татса парассишӗн мар, пӗрне-пӗри саламлассишӗн пухӑнса. Ырӑ кун пултӑр, Юрий Егорович, Лариса Юрьевна, хӑнасем, тантӑшсем. Ытти чух вара Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗнче тӑракансем кил хуҫисӗр юлнӑ ача амӑшсене, пысӑк йышлӑ та сахал тупӑшлӑ ҫемьесене пулӑшаҫҫӗ. Чир-чӗр серепинчен тухайманнисене патшалӑхӑн ку е вӑл пулӑшупе усӑ курма вӗрентеҫҫӗ. Ҫемьесене упраса хӑварассишӗн ырми тимлекен хӗрарӑмсен ӗҫӗ-хӗлне пӗлмен ҫын асӑрхасах та каймасть тен. Куравсем туса ирттеретпӗр. Район шайӗнче кӑҫал пирӗн питӗ интереслӗ курав пулнӑччӗ. СССР халӑх артисчӗ Николай Дмитриевич Мордвинов музейӗнче пирӗн пӗр уйӑх хушши тӗрленӗ тата урӑх техникӑпа туса хатӗрленӗ иконӑсемпеле храмсене ӳкернӗ ҫавӑн пек картинӑсем выставки пулчӗ. Ытти районсенчен тата хулана килсе ҫӳрекен туристсем питӗ тӗлӗнчӗҫ ҫавӑн пек выставка тума пултарнӑшӑн. Хӗрарӑм-лидер пултарулӑх ӑмӑртӑвне йӗркелекенсен, пӗчӗк ҫӗршывӑн паллисем проекта хута яракансен, шкула кайма пулӑшар ыркӑмӑллӑх юхӑмне аталантаракан хӗрарӑмсен ӗҫӗ-хӗлне пӗтӗмлетме тытӑнсан Чӑваш Енри ача ашшӗсен пӗрлешӗвӗ те шутласа ҫитереймеҫех. Урӑлӑх ҫулӗ пулчӗ ӗнтӗ пирӗн районта. Республикӑри наркологи диспансерӗпе пӗрле эпир кашни ял тӑрӑхӗнче халӑхпа пуҫтарӑнса, шкул ачисемпе пуҫтарӑнса тӗрлӗ тӗлпулусем ирттернӗ. Усси пур. Ҫак пӗрремӗш тӗлпулу пирӗн пулчӗ Кивӗ Тинкеш ял тӑрӑхӗнче. Пӗрремӗш тӗлпулу хыҫҫӑнах унта ӗнтӗ ял тӑрӑхӗн ертӳҫи те питӗ нумай ӗҫ туса ирттернӗ. Ҫак тӗлпулӑва чӗннӗ учетра тӑракан тӗрлӗрен ҫемьесене, ачасене, ашшӗ-амӑшне ҫак тӗлпулусем ирттернӗ хыҫҫӑн вӗсем хӑйсем тепӗр хут наркологи диспансерӗнче ӗҫлекен психолога чӗнсе тӗрлӗрен тӗлпулусем ирттерсе кашни ҫемьепе уже уйрӑм ӗҫ туса та ирттерчӗҫ. Ҫак калаҫса тӗл пулса калаҫни, халӑхпа калаҫни халӑхӑн кӑмӑлне кӑштах улӑштарма пулӑшать. Пархатар курнисен чӗлхинчен вӗҫерӗннӗ тав сӑмахӗсем уявра иксӗлми янрани, чун туртӑмпе тӑвакан ӗҫсене пахалани тепӗр хут аса илтерчӗҫ. Анне – пурнӑҫ тыткӑчи. Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗнче ун пеккисем 117 пине яхӑн. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Галина Титарчук, Андрей Спиридонов. Республикӑри ачи прависене хӳтӗлекен Елена Сапаркина нотариуссемпе адвокатсем Шупашкарти тӑлӑх ачасен тата ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнисен центрӗнче пулчӗҫ. Вӗсем унта кӗҫӗн ҫулхисен мӗн тума ирӗк пуррине, мӗншӗн явап тытма пултарнине каласа кӑтартрӗҫ. Республикӑра ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнисене тата тӑлӑхсене хваттерпе тивӗҫтерессине куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Паянхи куна 1300 ытла ача пурӑнмалли кӗтес памалли пирки евит ҫырнӑ. Кӑҫал 150-шӗ хваттерлӗ пулмалла. Ҫакӑн пирки пӗлтерчӗ те республикӑра ача прависене хӳтӗлеме шаннӑ Елена Сапаркина. Вӑл ҫавӑн пекех кашни ачан хӑйӗн ирӗкне пӗлмелли, анчах ҫав вӑхӑтрах хӑйӗн тивӗҫӗсем пирки те манмалла маррине палӑртса хӑварчӗ. Ултавҫӑсен серепине лекессинчен сыхланмалли пирки те асӑрхаттарчӗ Елена Владимировна. Вӑл е ку сайт урлӑ тавар илнӗ чухне йӳнӗ хак ҫине пӑхса укҫасӑр та, кӑмӑла кайнӑ япаласӑр та тӑрса юлма пулать. Ӗҫ шыранӑ чухне те ҫамрӑксем серепене лекеҫҫӗ. 500 тенкӗ тӑракан пособи туянсан ӗҫе илетпӗр текенсенчен тӳрех пӑрӑнса иртмелле. Хваттер ыйтӑвӗ сиксе тухсан кирлӗ хутсене саккунлӑ ҫирӗплетмеллине те пӗлчӗҫ пухӑннисем. Чӑваш патшалӑх университетӗнче тӑваттӑмӗш курсра пӗлӳ пухакан пулас юристсем те аякра юлмарӗҫ. Вӗсем ачасем валли тавракурӑма аталантармалли ирӗк азбуки хатӗрленӗ. Ҫул ҫитменнисен мӗн тума юранине, саккуна пӑссан епле айӑпланине вӑйӑ урлӑ каласа пачӗҫ. Дуга убираем, получается рада, права. Так, что у нас получается? Знай и защищай права. Отгадали? Молодцы. Центрти тӑватӑ тӑлӑх тата ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ вунӑ ача ҫак кун нумай ҫӗннине тата усӑллине пӗлчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев. Илӗртӳллӗ тумсем, асамлӑ юрӑ-ташӑ, телейпе ҫиҫекен сӑн-пит. Элӗк районӗнчи Чӑваш Сурӑм шкулӗнче пӗрремӗш хут кадетсен балӗ иртрӗ. Хӗр пӗрчисемпе арҫын ачасем илемлӗ кӗвӗпе акӑш пек хускалма ҫеҫ мар, сцена ҫинче хӑйсен тытма пӗлнине манӑн ӗҫтеш Олеся Русакова хӑй куҫӗпе курса ӗненчӗ. Кадетсем ҫӗршывра 18-19-мӗш ӗмӗрсенчех балсене пуҫтарӑннӑ. Шел пулин те, вӑхӑт улшӑннӑҫемӗн вӗсем манӑҫа тухнӑ. Юлашки ҫулсенче вара пирӗн несӗлсен анлӑ сарӑлнӑ уявӗ ҫӗнӗрен вӑй илсе пырать. Халӗ балсене Шупашкарта ҫеҫ мар, республикӑри тӗрлӗ тӑрӑхра анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Элӗк тӑрӑхӗнче ҫакнашкал уяв халиччен пулман. Чӑваш Сурӑм шкулӗ ҫитменлӗхе пӗтерме шутланӑ. Пуҫарӑва вырӑнти вӗрентӳ пайӗ те, кунта пӗлӳ пухакансем те хапӑлласа йышӑннӑ. Вальс ташлама ачасем уроксем хыҫҫӑн вӗрентекенсемпе пӗрле ывӑннине пӑхмасӑр хатӗрленнӗ. Тӑрӑшни сая кайман. Кун пек мероприятисем пирӗн часах иртеҫҫӗ. Эпир тӗрлӗ ташӑсем вӗренетпӗр. Ҫак мероприятие эпир вальс ташшине вӗрентӗмӗр. Пирӗн ташӑ «Подыграс» ятлӑ пулчӗ. Эпир питӗ тӑрӑшса вӗрентӗмӗр. Ҫакӑнта килнӗшӗн ҫав тер, ҫав тери савӑнатӑп. Ҫавӑн пек пултарулӑха курнипе килентӗм, чун-чӗререн килентӗм. Ытти районсем пекех Элӗк районшӑн вӑл тӗлӗнмелле телей. Кадет юхӑмӗ вӑл кирлӗ. Халь уйрӑмах вот ӑна пирӗн ӗнтӗ пуҫлӑхсем те ӑна ун ҫине питӗ тимлӗн пӑхаҫҫӗ. Шупашкарта ун ҫӗнӗ кадет шкулӗ уҫӑлнӑ. Он Пензӑран килнӗ губернатор мӗнле хаклать Чӑваш ҫӗршывӗнче ҫавӑн пек кадет шкулӗ уҫӑлнӑшӑн. Ун пек вӑл юхӑм пырать, вӑл юхӑм малла та пытӑр, малалла та ҫав юхӑма пурте пулӑшса пыччӑр. Пӗрремӗш хут иртекен уява ҫӳллӗ шайра ирттерме, паллах, ҫӑмӑл мар. Чӑваш Сурӑмсем вара йывӑрлӑхсенчен хӑрамаҫҫӗ. Кунта ӑс пухакансем те, вӗсене вӗрентекенсем те пултаруллӑ. Кашниех хӑйӗн умне тӗллев лартса малалла ӑнтӑлать. Ахальтен мар вӗсем районта чи малтан кадет класӗсем уҫма пултарнӑ. Кадет юхӑмне эпир хамӑр районта 2016 ҫулта аталантарас тесе шутларӑмӑр. Мӗншӗн тесессӗн вӑл малтанах кирлӗ юхӑм пулнӑ. Пирӗн районта ҫуккипе эпир хамӑр халь руководительпе Константин Витальевичпа лайӑх канашласа пӑхрӑмӑр та ҫак ӗҫе эпир тытӑнсассӑн вӗҫне илсе пыма пултаратпӑр-ши тесе шутларӑмӑр. Чӑнах та чи малтанах йывӑр пулчӗ. Кӑҫал пирӗн шкулта икӗ кадет класӗ шутланать-ха ӗнтӗ. Ҫиччӗмӗш тата саккӑрмӗш классем унсӑр пуҫсӑр пирӗн пур юнарми юхӑмӗ пур. Вӑл районта эпир ӑна уҫрӑмӑр, шкулта ытти шкулсемпе пӗрле канашласа пӑхрӑмӑр. Хамӑрӑн ашшӗ-амӑшӗсене пула формӑсем те ҫӗлеттертӗмӗр. Ҫак юхӑм вӑл кадетпа юнарми юхӑмӗ ӗнтӗ, юнарми юхӑмӗ вӑл кӑштах аслӑрах ачасене валли. Унта пирӗн кӗреҫҫӗ тӑххӑрмӗш, вуннӑмӗш, вунпӗрмӗш класс ачисем. Чӑваш Сурӑмӗнче кадет класӗсем пурришӗн ачасем ҫеҫ мар, вӗсен ашшӗ-амӑшӗ те савӑнать. Ҫакна кунта пӗлӳ илекенсем шкула яланах хавас кӑмӑлпа килни, вӗсем пуринпе те ырӑ та хапӑл пулни те ҫирӗплетет. Учительсен хушӑвӗсене вӗсем яваплӑха туйса вӑхӑтра тата туллин пурнӑҫлаҫҫӗ. Юнарми класне эпир пӗрремӗш пӗр ҫул каялла кӗтӗмӗр. Пире унта строевой ыйтма тата тӗрлӗ спорт ӑмӑртӑвӗсене хутшӑнма вӗрентрӗҫ. Тата уроксем хыҫҫӑн эпир спортзала юлатпӑр, тӗрлӗ упражненисем тӑватпӑр. Ывӑлӑм ӗнтӗ ҫак шкула ҫӳренӗ май кадет класӗсене йӗркелесе янӑ хыҫҫӑн чылай улшӑнчӗ. Спорт енне туртӑнни сисӗнет, лайӑхрах вӗренни, юлташӗсенчен, кадет класри юлташӗсенчен вӗренни сисӗнет. Кадетсен балне шкулта ӑс пухакансем, вӗсен ашшӗ-амӑшӗсемпе вӗрентекенсем ҫеҫ мар, Вӑрнар тӑрӑхӗнчи Нурӑс шкулӗнче вӗренекенсем те хастар хутшӑнчӗҫ. Хӑнасем хумханчӗҫ пулин те хӑйсен пултарулӑхне яр уҫҫӑн кӑтартса пачӗҫ. Чӑваш Енре 2009-мӗш ҫулта йӗркеленнӗ пограничниксен пӗрлӗхне те кунта яланах чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Чӑваш Сурӑмӗнче вӗренекен ачасен кураторӗ ҫамрӑк ӑрӑва пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тухма пулӑшас, вӗсене ҫар ретне тӑма хатӗрлес, чикӗ хураллакансен ят-сумне ӳстерес тӗлӗшпе кадет класӗн ертӳҫипе Анатолий Шорников пӗрремӗш кунтанах ҫанӑ тавӑрса ӗҫлет. Икӗ ертӳҫӗ туслӑхӗ вара тахҫанах ҫуралнӑ. Ачасемпе мероприятисем кадетский класс кристалпа тата рубинпа мероприятисем туса ирттеретпӗр. Вӗсемпе калаҫусем, вӗренӳсем ҫинчен, пограничсен ҫарӗсем пирки, вӗсен ҫарне контакт мелӗпе службӑна тӑрас енӗпе те тӗлпулусем туса калаҫатпӑр. Ҫак ӗнтӗ вӑл патриотла туйӑма ҫитӗнтерес енӗпе, ӳстерес енӗпе ачасемшӗн питӗ лайӑх мероприятисем. Чикӗ хураллакан ҫарсене туса хунӑранпа кӑҫал пӗр ӗмӗр ҫитнӗ май республикӑри пограничниксем чылай курӑмлӑ ӗҫ тунӑ. Тӗрлӗ районта йӗркеленнӗ пӗрлӗхсемпе те тачӑ ҫыхӑну тытаҫҫӗ вӗсем. Уявсене те час-часах пӗрле йӗркелеҫҫӗ. Кадетсен балӗсене ирттерни те пысӑк пӗлтерӗшлӗ тесе шутлаҫҫӗ. Илем уявне йӗркелеме вара чӑваш сурӑмсене малашне те пулӑшма шантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Валерий Резюков. Халӑхсен туслӑх ҫуртӗнче пӗрремӗш хут «Алла-аллӑн тытӑнар туссем» фестиваль иртрӗ. Ӑна республикӑра пурӑнакан тӗрлӗ халӑх ачисене пӗрлештерес тата туслаштарас, пултаруллисене палӑртас тӗллевпе йӗркеленӗ. Халӑхсен туслӑх ҫурчӗ эрешлӗ кӗпесем тӑхӑннӑ ачасемпе тулчӗ. Пӗрисем ташлас ӑсталӑхпа палӑраҫҫӗ, теприсем шӑпчӑкран та кая мар юрлама пултарнине кӑтартаҫҫӗ. Тӗрлӗ халӑхсен ачисене пуҫтарса эпир ҫакӑнта юрӑ-ташӑ ӑстисене тупма тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑн пекех пӗчӗк ал ӗҫ ӑстисене те тупса палӑртса вӗсене пӑртак чысласшӑн ӗнтӗ. Мӗншӗн ирттеретпӗр-ха эпир ҫак конкурса? Эпир аслисемпе ӗнтӗ тахҫанах тачӑ ҫыхӑнура пӗр тӗрлӗ халӑхсемпе. Вӗсем вӗт-ха пулас ӑрӑвӗ, ача-пӑчасем те ӳсеҫҫӗ. Ача-пӑчасене апла пулсан хамӑр пата явӑҫтарас тесе, вӗсене туслӑ пурӑнтарас тесе ирттеретпӗр те ӗнтӗ ҫак конкурса. Алла-аллӑн тытӑнар туссем фестивале хутшӑнма кӑмӑл тӑвакансем нумай пулнине палӑртаҫҫӗ яваплисем. Малтанласа вӗсем хӑйсен пултарулӑхне хаклакан курав ярса панӑ. Тӳресем вӗсене тишкерсе чи маттуррисене суйласа илнӗ. Списока кӗнисем Шупашкарти халӑхсен туслӑх ҫурчӗн стени ҫинче хӑйсемпе паллаштараҫҫӗ те. Конкурсра икӗ номинаци пулчӗ. Вокалпа хореографи, ташӑпа юрӑ номинаци тетпӗр ӗнтӗ. Вот. Паллах, кунта паян номинацисене илес пулсан пирӗн юрӑ номинацинче ытларах хутшӑнакан пулчӗ. Юрлакансем кунта Шупашкартан та аван самай килнӗ ачасем. Кунта пирӗн Етӗрнерен те килнӗ, Шупашкар районӗнчен те килнӗ, Урмар районӗнчен те ҫитрӗҫ, Шӑмӑршаран та ҫитрӗҫ. Тӗрлӗ-тӗрлӗ районсем Муркаш районӗнчен те ҫитрӗҫ. Вот. Пӗр районтан нумай та куна сахал тесе калаймастпӑр. Кашни районтанах пӗрер икшер участник пулчӗҫ. Фестивале хутшӑнма ирӗк илнисенчен ҫитмӗле яхӑн юрӑҫ тата ушкӑн шӑпчӑк сассиллӗ пулнине тата ташлама маҫтӑррине кӑтартса пачӗҫ. Вӗсен йышне Вӑрнар районӗнчи Камила Сергеева та кӗрет. Ку конкурса эпӗ шур-шур урлӑ чӑваш халӑх юррипе тухрӑм. Вӑл мана питӗ килӗшет. Мӗншӗн тесессӗн чӑваш фольклорӗ вӑл чуна та сӑтать, вӑл мана питӗ кӑмӑла каять. Камилӑпин ачаран юрласа ӳснӗ ӗҫе кашни смотра хутшӑнатпӑр эпир унпа. Кашни смотра юрласа ӗҫе юрласа ҫӳрет вӑл. Вот. Ун юррине пурте юратаҫҫӗ, пурте класс сасси хитре, лайӑх. И малалла та ҫав юрӑ юрӑ ӗҫменпех малалла вӗренме кӗртесшӗн. Конкурса хутшӑннӑ юрра эпир те итлесе киленме пултартӑмӑр. Шупашкарти Ҫӗнтерӳ асӑну комплексӗн тутар юррисен «Ялкын» халӑх ансамбльне ҫӳрекенсем те фестивале хаваспах хутшӑннине палӑртаҫҫӗ. Конкурс йӗркипе кунта сцена ҫине халӑх юррипе тухмалла. Хӗрачасем тутарла «Туган авыл», «Тӑван ял» юрра шӑрантарчӗҫ. Пултаруллисем тав ҫырӑвӗллӗ пулчӗҫ. Фестивале пӗтӗмлетсе яваплисем те, пултаруллӑ ҫамрӑксем те ку тӗлпулӑва йӑлана кӗртсе ямаллине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Республикӑри театр ӗҫченӗсен пӗрлӗхӗ 75 ҫул тултарчӗ. Паян ҫак туслӑ ҫемьере республикӑри ултӑ театр шутланать. Паллӑ пулӑма халалласа Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче кӑҫалхипе иккӗмӗш хут театр палитри курав уҫӑлчӗ. Унта пирӗн те театр пурнӑҫӗн вӑрттӑнлӑхӗсемпе, илемӗпе паллашма май килчӗ. Эскизсемпе костюмсем, макетсемпе сцена ҫинчи ӗҫ-пуҫа уҫакан декорацисем. Театрсен шалти тӗнчипе халӗ пӗр вырӑнтах паллашма май пур. Кун пеккине куракансем сайра тӗл пулаҫҫӗ. Туслӑ йышпа пуҫласа 5 ҫул каялла пуҫтарнӑччӗ. Хальхинче, паллах, ҫӗнӗлӗхсемсӗр мар. Эпир 70 ҫул тултарнӑ ҫакӑн пек выставка тунӑччӗ, курав тунӑччӗ. Халь ку тата анлӑрах. Пилӗк театрта, ҫав театрти художниксем ҫак малтанхи ӗҫӗсене те, ҫак 5 ҫул хушшинче тата мӗнле ҫӗнӗ спектакльсем тухнӑ, унти декорацисем, костюмсем, реквизитсем, вӗсем, ну, курав питӗ интереслӗ. Театрсен пӗрлӗхӗ пирӗн ҫӗршывра патша вӑхӑтӗнчех 1877 ҫулта йӗркеленнӗ. Темле йывӑр вӑхӑтра та вӑл саланман, вӑрҫӑ терт-нуши витӗр тухса та ура ҫинче тытӑнма пултарнӑ. Паян та малтанхи пекех артистсене пысӑк тӗрев парса тӑрать. Вот Мускаври, Питӗрти пысӑк театрсене кӑна мар, регионсене те питӗ сума суса, хисеплесе тунне пӗр туйсах тӑратпӑр ҫавна. Мӗншӗн тесессӗн Мускаври Раҫҫей Федерацийӗнчи театр ӗҫченӗсен пӗрлешӗвӗнчен эпир питӗ нумай пулӑшу илетпӗр. Ҫамрӑк художниксен ӗҫӗсем те куравра тивӗҫлӗ вырӑн тупнӑ. Ӳнер училищинче пултарулӑхне туптакансем Китай, Япони тата ытти ҫӗршыв халӑхӗсен тумӗсене хӑйсен аллипе ӑсталанӑ. Курав чапне вара кунта килекен ҫеҫ тивӗҫлипе хаклама пултарать. Ӳнерҫӗсен яваплӑхӗ, тивӗҫӗ кунта йӑлтах куҫ умне тухса тӑрать. Ку чата питӗ пысӑк событи. Халь пӑхса тухатӑп та мӗн чухлӗ юлашки вӑхӑтра кӑларнӑ спектакльсем валли хатӗрленӗ декорацисен макечӗсем, костюмӗсем, эскизӗсем, картинисем, хӑш-пӗрисем сӑрла ӳкернӗ картинсем пекех курӑнаҫҫӗ. Хӑшӗсем, паллах, эскизсем вӗсем. Чата чун савӑнать пирӗн Чӑваш Енре ҫавӑн чухлӗ пысӑк талантлӑ художниксем пулнӑ пирки. Вӗсене эпӗ те спектакльсен нумайӑшне курнӑ, вӗсем хатӗрленӗ спектакльсене, вӗсен декорацисем, вӗсен тунӑ костюмсем артистсен пултарулӑхне режиссерсем калӑпланӑ, формӑланӑ спектакльсем тата тарӑнрах, уҫҫӑнрах кӑтартма пулӑшаҫҫӗ. Паллах, нимӗнле уяв та чыславсӑр иртмест. Чӑваш Енри театрсен пӗрлӗхӗнче тӑракансем те Раҫҫей, республика шайӗнчи хисепе тивӗҫрӗҫ. Вӗсенчен пӗри 20 ҫул ытла ҫамрӑксен театрӗнче тӑрӑшакан Ирина Архипова пулчӗ. Театр вӑл артистран кӑна тытӑнса тӑмасть. Вӑл художниксенчен те, вӑл костюм ҫӗлекенсенчен те, вӑл сцена ҫинче ӗҫлекен ахаль кӑна ӗҫтешсенчен те тытӑнса тӑрать. Сасӑ операторӗсем, ҫутӑ операторӗсем. Паянхи куравра ҫак СТД уявӗнче эпир тата СТД кам ертсе пынинчен те килет пуль тесе шутлатӑп. Паллах, ҫак хисеп хутне илмешкӗн мана тата пирӗн артистсем, юнашар ӗҫлекен партнерсем пулӑшса пычӗҫ. Тав вӗсене пурне те. Енчен те эсир театр пурнӑҫӗпе кӑсӑкланатӑр пулсан ҫак тӗнчен варкӑшне туйса илес тесен васкӑр курав раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сыв пулашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.